Financial difficulties. Situation in your home. Relationship. Bring it on. Souls to Jesus program, every Monday to Saturday, 2 to 4 p.m., only on Mai TV. Ni sa bula vinaka na lewe i Viti kei Rotuma ni sema tiko mai ena noda porokaramu ena yakavi edaidai. Na Talanoa Session qaravi tiko yani oqo ena valenisoqo ni koro vakaturaga ena Vunisole, na veivakararamataki. Vakavinavinaka tiko vua na masisau ni vanua, na turaga na Komai, taukei na Vunisole. Vakavinavinaka tale ga vei ira na turaga, marama, cauravou, na goneyalewa sa ra tiko rawa ena yakavi nikua, ra mai duavata tiko. Ena yakavi nikua ena vuku ni noda Talanoa Session se na veivakararamataki mai qaravi tiko yani oqo. Keimami marau vakalevu ni rawa ni keimami mai dabe tiko ena valenisoqo oqo ena vualiku kei Tailevu, me keimami mai katubaleka yani kei vuravura ena vuku i Viti. Vei kemuni tiko mai na veiyasai vuravura, keimami marau tale ga vakalevu ni rawa ni vagataki na gauna oqo me voleka yani kina o Viti vei kemuni. Mai Bolatagane, mai Amerika, Niusiladi, Australia, na veivanua duidui ni sa tu kina na gone ni Viti. Lako beka vakaqito, vakavuli, gade, se sa laki vakaitikotiko tudei, ni bula vinaka. Au sa kidavaki kemuni tu yani oqo ena loma ni valenisoqo mai na Vunisole. Vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai. Vei kemuni tale ga na turaga kei na marama ni sa tiko oqo, au vakavinavinaka vakalevu. Vei kemudou na marama, dou tosotaki mai. Ke dou sa dabe toka mai ra oqo, ratou na qai muri mai, ratou sa na dabe na taga mai muri. Dou toso mai, dou yalovinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Ia, na vakavinavinaka levu ena vuku ni vakaiotaki meda mai dabe ena yakavi nikua. Au marau vakalevu ni rawa ni da mai dabe tiko eke me mai voqataki yani na veitalanoa oqo ena veiyasai Viti ena loma ni valenisoqo. Au sa na solia sara tiko na gauna vua na turaga na Qase Levu, vakadaberi keda rawa mada ga vua na veitalanoa ni veivakararamataki, ni bera ni qai dola tiko na noda taro ena yakavi nikua. Vinaka, vakabula tiko yani na yasana e 14 ni noda vanua kei na veidela ni yavu cecere, matanitu e tolu. Vinaka vakalevu na nomuni dau tune in tiko mai na veivukelulu ena 2 na kaloko, dau replay tiko ena Siga Tabu ena 2 tale ga na kaloko. Sa vakabula tiko yani oqo na valenisoqo ena koro vakaturaga ena Vunisole, na vualiku kei Tailevu. Rauta tiko ni 50 na mita ni bera ni ko curumi Korovou e Sanimawi, na nodratou valenilotu na CMF. E curu kina e dua na gaunisala e rauta tiko e 400 ki na 500 na mita ni mami yaco mai ke. Sa vakabula tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na veitalanoa vakaoqo e dau vakararamataki kina e levu na ka. Iko rawa ni taro ena iVola Tabu, iko rawa ni taro baleta na lotu se na veisoqosoqo lotu, se rawa ni taro ga mai baleta noqu bula kei na noqu matavuvale, se ko taro ga baleta na New Methodist Christian Fellowship. Ka levu na vakavinavinaka. E ka levu tale ga na nanamaki baleta ni vei ira kece na isoqosoqo lotu e Viti, qo e dua na isoqosoqo lotu dau cati baleta niu dau vosa vakadodonu. Na noqu vosa vakadodonu, vaka e cata na kai Viti, e cata na iTaukei. Ia, ena sega ni rawa ni veisau. Me vaka eratou tukuna mai na iVola Vou, e rawa ni ko moica tale na ivakarau ni nomu vunau me rogorogo vinaka. Au sa kaya ga ni e dau Kalou ga mai. Na Kalou ni gauna e biuta kina nona vosa, o koya e sega sara ga ni doka e dua na tamata. Ratu, Bulou, Adi, Peresitedi, Prime Minister, Tui mai Toga, marama na Radadi, tiko kece i ra. Ni cici na Kalou kei na nona vosa, o koya e lako sara ga na nona levolo. Matai ni Samuela 2:30. Au vakarokorokotaki ira ga era vakarokorokotaki au. Ko ira sa beci au, au na beci ira tale ga. Koya gona au nuitaka na siga vinaka nikua kei na taro ena lako mai, sega wale ga ni na veisausaumi ke, ena vakavure vakasama ki vei keda na lewe i Viti ena siga vinaka nikua. Qai nanuma toka ga ni ko Jisu e sega ni kai Viti. Qai nanuma tiko. So, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai, vei kemuni tale ga na tiko ni na rogoca toka. A via droga toka na domo na Qase Levu. Se qai oti ga qo dua na nona vunau ena Siria Park mai Nausori. Sa ra qai mai vakacagicagi toka ena bati ni wai levu na Rewa. Ra cuva toka i ke, au sa kabi yani vakamalua. Vaka meu sa via tukuna tiko ni o yau, mai na Vunisole na tolu, ni gole se sega. Raici au ga mai o koya sa tukuna o koya, tou sa gole yani. Koya keitou mai tikina qo, dro ga toka qo na domona, se qai oti mai qo dua na vunau, vakarau lai dua tale qo na vunau. Ia sa takoso na Vunisole. Vinaka vakalevu. Sa na tekivu na noda taro na yakavi nikua. Vei kemuni na via taro, ni qai lavetaka na ligamuni. Ni sa rogoca na veika eso era da taroga na yakavi nikua. Qase levu, ni vakamacalataka mada na duidui ni qaravi Kalou kei na qaravi lotu. Baleta e vuqa vei keimami, keimami ologi rau vata tiko qo. Ni caka na qaravi Kalou, caka na qaravi lotu. Ni yalovinaka ni vakamacalataka mada. Vinaka Jo, na bula ni noda veiqaravi e vakatau ki na Kalou eda qarava. Ia. Ni ko qaravi Kalou ke bale ke da lako ena nona levolo. Nona levolo e tiko ga na ivola ni levolo. Ia na ivola ni levolo sa i koya na Vakatekivu kei na Vakatakila. Ia vuna e davo toka kina na levolo ni nona qaravi kina na Kalou. Ia na qaravi lotu e rawa ni da kauta yani na noda levolo kei na noda itovo kei na noda ivalavala, da qai lai qarava tiko kina na Kalou e toka ga na nona levolo. E kaya tiko o koya, ko i au na Kalou savasava. Kena vakaperitania, I am a holy God. Ni ko sa via qaravi au mai, get to the holiness. Ya na levolo. Emeni, e? Ni ko qaravi lotu, o curu mai loma ni valenilotu, tara mada ke valenilotu. Nomu curu ga mai na katuba ya, sa vakalou sara tu ga nomu. Na emeni, vei keda na Penitiko. Emeni, praise the Lord. Nomu curu mai na katuba ya. Vei keda na tabana levu, Katolika, Kavitu. Sa lako mai na levolo i tuba. Keda dau qaravi turaga kina. Vakarokoroko, ceu matanibe, rai toka ga i ra. Keda kauta mai na levolo ya. Meda qai kauta mai na levolo ya. Noda lako mai ke, sa mai veisau, meda qarava na Kalou ena levolo e vunau kina o talatala. Sa tala vei cake. A vaka sa mai sereki. Ia na gauna ga tou curu tale kina i tuba, tou lesu tale ki na levolo ya. Ya na qaravi lotu. Keda mai veiqaravi tu ga baleta na lotu keda lewena. Sega ni baleta na Kalou ko koya ka bula. Baleta na Kalou oqo, bera ni ko lako mai o koya e tiko mai vale. Ni ko lako mai gaunisala, o koya e lako vata mada kei iko. Ko curu mai katuba, o koya e dabe tu yani ke. Kaya ko koya vei Tevita, Tevita, ko i au na Kalou. Au sega ni veiveisau. Sa qai kaya ko Tevita vei Solomoni, Solomoni na luvequ, kila na Kalou i tamamu. Qaravi koya na lomadina kei na yalo e marautaka. Ni sa kila ka dikeva na yalo kece ga ko koya, ni ko sa yawa tiko. Ke bale na Kalou e sega ni tiko ga ni ko curu mai valenilotu. Ke bale e sega ni rawa ni ko veiveisautaka tu na nomu veiqaravi kei na nomu ivosavosa, vosa ca i ke, kana tavako i ke, o curu ga mai kea, boko na kavuru. O lako sara tu mai vakayagilosi. Matasere, tenor, bass. Duatani sara tu ga na atmosphere, duatani na veitalanoa. Da curu ga i tuba ya, lesu tale. Veikaruvi, kakase. E so na gauna, o qai dua ga na kalawa i tuba, a lako tale vakatavako. A cava sega ni caka ga kina i loma. Iko kana tavako ni tiko na turaga. A cava sega ni kana tavako kina ni ko tiko vale ni Kalou. Baleta o iko nanuma ni Kalou e tiko ga i ke. Iko sega ni kila na Kalou e tiko loma ni basi, loma ni taxi, ena train kei na plane. Ni ko qaravi lotu, ena veiveisau tiko na nomu bula, ena draki ni bula ko tiko kina. Caka na taura tale, taura tale sara. Vude. Gauna ni masu, masu sara tu. Ya na qaravi lotu. Ni ko sa qaravi Kalou, na vanua taucoko ko lako tu kina e vakalou tu ga nomu bula. A vosa ca e sega, a kakase e sega, a lomaca e sega, a tapako e sega, a yaqona e sega. Baleta cava? Iko kila e yacana o Sama. Ena vuna na kai Viti e sega ni taleitaka noqu vunau. Baleta gauna au vunau yani kina, au vakaucinava ena cina livaliva, ena vanua buto da vuni toka kina. Ei, talatala sa vosa tiko vakaukauwa. O talatala via lewai keda. Sega, au kaya tiko yani, a nona levolo na Kalou. Ko sa torova na Kalou me vakabauta ni sa bula ko koya. Ka au Au lomana kina na noda bula baleta keda sega ni kauta tiko mai na ka ni veivakalouvinakataki. Keda sa qai cakava tiko na draki ni bula, keda qai kasitaka tiko kina. Baleta na bula ni veivakaisini. E vakataka na noda qarava na noda turaga. Ni tiko ga na turaga, vu, sa matata na veiqaravi. E yali ga na noda turaga, kemudou na turaga oqo sa dua na ka na nona, sa bitaka mai nona itavi. E sega ni kila o koya noda sa oca, e. Ia na vuna e levu na gauna keda dabe tu ena qele bulabula, ia da dravudravua. Keda dabe tu, keda kaya tu keda itaukei ni qele, ia da kerekere tiko vei ira money lender. Ia na vuna sa rui bibi kina na lotu vakayalo ka lotu vakaidina. Ni ko sa lotu vakayalo ka vakaidina, iko na lomana na tamata kece ga. Lotu cava se lotu cava, ko kila ga ni lotu tiko vei Jisu, ya na tacimu. Ena tabu vei iko mo vosa vakacacataka e dua na isoqosoqo lotu. Baleta ni ko kila kemudrau qarava tiko e dua na Kalou. Ya na vuna sa rui duidui kina na qaravi lotu kei na qaravi Kalou. Koro, noqu taro e veiwekani toka ga kei na imatai ni taro ya. A dau tukuni vakavuqa, qai buli na kai Viti sa buli vata mai na itovo. Da dau kaya tu na itovo eda vakaitovotaki keda tu kina na kai Viti. Qo na itovo da buli vata mai, ka da sucu vata mai. Qori e cala. Kaya na iVolatabu, tou ia, tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou. Sega ni tovo vakaiviti, se tovo vakasamoa, se itovo vakato. O Atama e kai vei? Na imatai ni tamata e buli e kai vei? Ia. O koya e buli me tautauvata kina. Tamata kece, Samoa, Toga, a kai Aborigines, a kai Maori, keda tekivu taucoko ga mai vei cei? Vei Atama. Ia. Ia ko Atama a tukada. Tukada beka vakavica, vakaudolu. Ia. O koya ka buli, kaya na iVolatabu, Vakatekivu 1:26. Tou ia, tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ka me uci kedatou. 27, a sa bulia na tamata na Kalou me tovo vata kei koya ka veiuci vata kei koya ka me lewa na ka kece ga sa buli. A sa bulia na tagane kei na yalewa na Kalou. Ke bale na itovo vakasamoa, a ra qai mai bulia ga na kai Samoa ena nodra bula na kai Samoa mai Samoa. Na kai Viti a qai mai buli i Viti, sa qai mai bulia ga na nona itovo. O koya ga e bulia ga na itovo ena draki ni bula ga mai bula kina. Sega ni buli vata mai. Keda buli mai meda itovo vata kei na Kalou. Na itovo vakaviti, na bili ni mua, na sevusevu, na ka, ya da qai mai bulia ga. Baleta na ibili ni mua vei keimami mai na yanuyanu, sega ni kai ni Tailevu, sega ni kai ni Tasiri. E bili ni mua na keimami, e biligi na mua ni waqa ni sa lesu tale o ratou na Tui Nayavu, na sau ni vanua ko Lau. Ia. Na vakamamaca, a keimami sokowasa. Kemuni sega ni vakamamaca. E levu na ka eda mai bosoka i loma. Ia na ka e qai mai bulia ga na tamata. E bulia ga ko ira na turaga me ra qaravi ga kina na turaga, me ra oca ga kina na tamata. E vosa bibi. Ia na reality. Na ka kece keda mai bulia tiko oqo, keda qai mai bulia tiko ga me veiganiti ki na draki ni bula keda bula donu ya. Ia mai liu sara, ni lako mai o Jisu, o koya sega ni ratu. Ia o koya ratu ni veiratu. E sega ni tukuni Ratu Jisu se Bulou Jisu. E sega ni dua na nona title. E veisautaka me na wai me waini, ia e sega ni doctor. E kacivi Lasarusa mai na mate, e sega ni dua na nona ivola koroi ni vuniwai. Nona tutu ni sulu e vuniwai, e nasi, e icula, e penisilini, e ivadreti. Nona tutu ni sulu. Nona kasivi na ka e biuta laivi mai, kei na soso na ka e kabita na yavana, qai ulia vata, qai boroi e dua na mata ni tamata. Ia o koya sega ni Doctor Jisu, se Professor Jisu. Na ka au via kaya tiko, levu na gauna meda dabe mada, da qai raica vakavinaka. Ni levu na gauna keda veivakamurimuri tu ga, a ka ga era valata, ta mai valata, era dai ga, ta mai dai. Sega, da lako kina, da lako kina iVakarauwai. Na cava na iVakarauwai? Vola Tabu. Vinaka vakalevu. Mai. Vinaka vakalevu. Vei kemuni na wekada ni tiko qo, koya ga e via taro qai laveta ga na ligana, qai biuta mai na nona taro, qai ratou gole ga na cauravou ena vuku ni gusu ni vosa. Mo ni qai rawa ni vakayagataka mai. Au sa na rika qo ki na isoqosoqo lotu ni Methodist. Vei kemuni na dabe tiko qo. O yau na yacaqu o Joka Tamaqi, au lotu Wesele. De so ena nanuma tiko qo ni au lotu New Methodist, sega. Au na tabacakacaka o Saioni, na wasewase Davuilevu. Au lewena yau. Au sega ni lotu Wesele yacana ga, cakava na kena cakacaka, au tiko na uto ni veiqaravi. E? Na meke. Qo e dua na ka e tatao levu tu vei keitou mada ga na lotu Wesele. Ni qai dau ia mo kemudou. Sa va sara ga dua na taura tale vakaiyanaqa. E? Sa va ga ya. E? So na gauna vei keitou, na vanua keitou duri buto tu kina, keitou sa lai veiniyau tale tu. E? Ia e dua tani na ka e caka tiko ya, keitou sa lai nanuma ni keitou sa kauta vaka tani na ka ya. E cava soti sa vaka kina ya? Baleta qo e dua tale ga na ka ni qai dau sureti mai. Sa sega, sega, kua ni ratou vakaitavi ke. Qori ratou na mai vakosakosai e loma ni valenilotu. Ni vakacava macala mada na vuku ni meke dau cakava na New Methodist. Matai mada ga mo vosa mada ga na vakasosa, e. Ia. Na vakasosa na rorogo ko sega ni via rogoca. Kevaka ke vutu tiko na yaqona i tuba na tabili, e rau calidi tiko na sitila kei na sitila. Sa lai 3 na kaloko. Sega ni vakasosa vei iko. Baleta iko dau gunuva. Vakatawase e caka na qirikava. Caka tu na taralala. Se bera ni tagi na toa, ratou sa tagi tiko. Sega ni dau complain. E sega ni qiriti na ovisa. Baleta cava? Na vakasosa, na rorogo ko sega ni via rogoca. Ya na vakasosa. Au via dabe ga i kea baleta qo na ka e dau dusi kina na Penitiko. Sega ni keitou wale ga na New Methodist. Ia. Oqori na lotu vakasosa. Sa qai dau lako e so na vakaitavi vakalotu. E? Ra qai kauta nodra penisili ni vei na yacana vakaperitania influence. Sa qai lai culai o ratou na lewa tiko na vanua. A lotu qori ena kauta mai na vakasosa. Me tiko i tuba. Kau cake ki na bose vanua. Baleta ni na lako mai ko ira a lolo, ko ira a masu, me bula ki na vanua. Ena qai laurai na mamaca vei keimami na italatala, keimami sega ni masu tiko, keimami sega ni lolo tiko, keimami sega ni maroroya tiko na savasava ni Kalou. Keimami sa sogosogo rawa. Yaco noqu koro. Ia ni sa vakatulewa ko lomalagi, sa qai lako noqu koro. Au vakaduria kina New Methodist. Baleta cava? Sa kena gauna e kacivi au na Kalou me vakararamataki o Viti mai na butobuto kei na leqa kei na dravudravua. Ia. Sega tale ni dua na ka na vakararamataki Viti. Ke a kana tamata tu na kai Viti qai lako mai na itukutuku vinaka, qai cabe tale mai na tu i cake. Tutu na vanua me cabe kina, qai cabe ga mai na tu i cake. E lako mai ko ratou na lotu Tahiti, 1830, e cabe ga mai na tu i cake. Lako mai na lotu Wesele na 1835, e cabe ga mai na tu i cake. E ratou lako mai na lotu Katolika, e ratou cabe ga mai na tu i cake, noqu yanuyanu. Na veiyabaki era lako tiko yani o ira lotu Katolika me ra lai vakananuma na nodra kauveilatai levu era kila ni tu ena qara mai Namuka-i-Lau. Na cava na vuna e tolu na lotu lelevu e cabe ena noda vanua, qai cabe ga mai na tu i cake. Dou sa na sauma ga mai na tu i cake. Kila, e kaya vei keda na iVolatabu, sa sega ni dau veidigitaki wale na Kalou. E au niu vunau tu, au vasu i Matuku. Io, au vasu i na vanua mai teu ga mai Burerua, kauta sobu qori. Io. O ira neimami qase era kila vinaka tu na vanua qo. O vanua dabe tu kina na tauni qori. Niu na vunau na yakavi nikua i kea, a duri tu ya e dua a sulisuli e lako mai ke. Ni tu yavusa mai qali, mai Levuka-i-Daku, na Vunirua. E lako mai na Burerua, na rua taucoko i ke. Ia. Ke baleta niu lako wavoki tiko, au sega wale ga ni kawa ni kaulotu. Au lako tale ga mai loma ni vanua colo. Niu lai vunau i Naitasiri, au kila na vanua au butukatuka. Niu lako mai Tailevu North, se au lako i Wainibuka, au kila na vanua au butukatuka. Emeni. Ke baleta na ka au via kaya tiko, me qai lako mai na rarama oqo, me qai mai rarama kina ko Viti. Au sega ni makubuni ciqo lotu. Au makubuni ni kaulotu. Niu sa butuka ni dua na vanua, au vinakata sara ga me veisau na tamata. Baleta cava? Noda vinaka e tiko vei Jisu. Totoka na vuli, totoka na cakacaka, ia na vinaka. Io. Keitou lewe walu, keitou cakacaka vinaka taucoko. E tukuna tu ga o iratou na neitou qase, dou lai vuli, dou rawa ni yaco ki na vula. Ia na vinaka e tiko vei Jisu. Ia e dua na ka au vinakata meu kaya tiko vei keda na turaga, na marama, keda na iTaukei. Totoka na vuli, totoka na lako i Niusiladi, totoka na ka kece, totoka. Ia na vinaka ni kai Viti tiko ga vei Jisu. Daru suka tale mada na meke, na cava soti ni sa dau tataleitaka kina mo ni kitaka na meke na kena kaukauwa taucoko? E soso na vanua ni vakasoso. Dua na ka au dau cata o yau na meke. Baleta au liuliu ni veivakalotutaki na tabacakacaka o Namaka. Ia. Dua na ka au dau cata oqo na action song, se na ka ra dau cakava tiko na Penitiko. Au sega tu ni kila ni dua na gauna au na tu tale ga i kea. Na meke e nodra ivakarau na tamata sereki kei na tamata vakabulai. Taura mada kevaka eda tiko dua na koro, qai lako mai na noda turaga. E cori na kena salusalu, era maqusa na goneyalewa, meke na bogi nikua, keda vakavulagi tiko. Na meke e nodra ivakarau na tamata mamarau. Ia baleta ga ni lako mai na action song qai veicalati ena ivalavala ni lotu keda vakavulici kina. E vaka eda biliga sara ga, matai, eda biliga sara ga na ivakatagi. Baleta ni meke rau veiwekani kina cava? Kei na ivakatagi. Io. Ia, na iVola Tabu e rua tiko na meke e tiko kina. Dua na meketi na bulumakau. E dua na meketi ni ra bulu taucoko ko ira na sotia ni Ijipita ena Wasa Damudamu. Na mata meke levu duadua beka i vuravura e a liutaka parofita yalewa ko Miriama, na gane i Mosese. Vei keda ga na vakarorogo tiko mai nikua, e kaya na iVola Tabu ko ira na marama ni Isireli era qai meketa na nodra Kalou ena nona veivakabulai. Nodra mate kece, kaya na iVola Tabu, sega sara ga ni dua na sotia. Sega sara ga ni dua na sotia ni Ijipita e bula. Era bulu taucoko. Nodra vuku, nodra kila ka, the top. The top doctors, the top physicians, the top teachers, the top officers. Era mate taucoko tu i kea. Ko cei tale e sega ni via meke ni ko raici matamu na ka e cakava na Kalou? Io. Taura mada, era lako tiko oqo e sivita e 2 na milioni, e? Wase rua ga, tagane, yalewa. Vica ya? Divide by 2, vica? 1 na milioni. Ke bale 1 na milioni ko ira na marama, ko ira na goneyalewa. Qai wasea vakatolu, ko ira marama qase, ko ira marama gonelalai. E wasea vakatolu. E, divide by 3 na 1 million, vica? 3, 3, e vica? 300,000, e? Ia. Ko na 300,000 ya, ya na mata meke. Ko ira sa pu, kei ira goneyalewa lalai, kei ira peipei. Ko ira tiko i loma oqo, ko ira qai meke. E taura tiko e 300,000. Kaya na iVola Tabu, kevaka eda na wilika na iVola Tabu, na Lako Yani na kena wase 15, 16, 17. Qai ra sorova meke o ira marama ni Isireli. Ra sorova tiko meke na vakavinavinaka vua na Kalou. Ra duri tale ga na Turaga, ra qai veisau meke na kena rokovi na Kalou. Wase 32, e caka tale ga kina dua meke. Ia e tu i liu dua bulumakau. Meda na qarauna ga, meda kakua ni vosataka na meke. De dua e caka tiko na meke ena veivakabulai ni Kalou. Ke bale, au sega ni raica e dua na kena leqa na meke. Baleta o yau, au sereki mai ena kana tavako. Au tukuna o yau niu kana tavako, au kana BH20 ga. Na BH10, ni bera 12 sa oti. Sa rawa ni kila, iko kila na nodaru vuli vata era tukuna, se form 3 tu ga sa. Aya. Ia so na ka vaya sa vuni toka mada ga. Io, vuni toka mada ga. Iko kila vinaka na noqu vakaveitalia. Au lai dux tu ena dua na koronivuli, au sega mada ga ni form captain. Guilecava na prefect. E rau veiwekani na prefect, na head boy kei dux. E a sega ni yaco vei au. Ia ke qai vakabulai au na Kalou, na cava au sega ni vakina oqo, na noqu vinakata na tamata me veisau. Ke sa rawa ni caka vei au, e rawa ni caka vei dua kece ga. Na cava mo qai sega ni meke? A cava mo qai sega ni meke kina? Sa. E tabu. Au lako mai dua na yanuyanu era dau meke. Emeni. Bau dua e via taro. Na veiraiki mada, vinaka vakalevu, dou kauta mada na gusu ni vosa e sa na qo, vinaka vakalevu. Na sa vakalevu turaga ni talatala qase na vakamacala. E dua saka ga na taro. Mai. Kere rawa ni vakamacalataka saka mada ga na yavu, se cava na vuna, se vu vakacava na nomuni tauyavutaka na isoqosoqo lotu. Isa, vinaka. Kena levu saka. Vinaka vakalevu, taro vinaka. Na taro oqo au dau taleitaka sara ga meu tarogi kina, baleta ni na gauna e tekivu kina New Methodist, oqo e dua na isoqosoqo lotu sa bau cati sara ga. Ia nikua au na vakarau talanoataka na kena tekivu. Na gauna au sa tiko kina vei tabana ni veivakalotutaki mai na 1995 mai na tabacakacaka o Namaka. Au sa raica na veivakabulai ni Kalou a toso tiko. So na gauna au vunau tu ga sa, e kaya ga mai na Yalo Tabu, e dua e tiko e sa na matau. Sotava tiko na dredre. E dua na gone yalewa e bukete tiko. E dua na cauravou na marijuana e tiko na nona taga. E biuta mai vei au na T-shirt e dara tiko. Ya na kena spot on na ka e cakava na Kalou. Ia au se tiko ga na loma ni lotu Wesele. Sa lokoloko, sa lako na veimasulaki. Au vunau tu ga sa tekivu speaking tongue. Ia keda kila vinaka na noda lotu, e sega ni dau caka tu kina na veimasulaki vaka oqo. Ia, mo sa qai altar call. Ia, baleta ni sa toso na Yalo Tabu, sa katakata na, sa toso tiko, nanuma tiko sa voleka ni vitu tiko na yabaki qo. Sa lai 2000, 1995, 96, 97, 98. Sa matua tiko mai na noqu vakasaqara na Kalou. Na masu, sa tiko sara ga i cake. Na lolo, sa voleka ni veisiga lolo. Au sega ni lolo mo gunu wai, au lolo dry. Ke bale, qai 6 na kaloko na mataka. Au sa 6 na kaloko sa cegu na kana. Au sega ni kana, au sega ni gunu, me yacova tale na 6 na kaloko na yakavi. So na gauna lako mai na lolo vakaisiteri. Tolu na siga, tolu na bogi, sega sara ga niu kania e dua na ka. Au sa vakila tale ga ni gauna au vunau kina, na gauna au deliver kina, sa duatani. Sa via vaka mai na Penitiko. Au sa tekivu understand-taka, sa o ira so e lotu makawa, vaka ra sa dau malakudru. Sa sinai tiko mai ko ira na cauravou, na gone yalewa kei ira na marama. Ko ira na turaga, e vaka sa veicalati vakalalai na neimami bula. Niu liuliu ni veivakalotutaki, ni dabe na tabacakacaka, au sa tukuna, kua ni dua na gunu yaqona ni oti na lotu. Koya via luva nona tai, qai lai luva tai vale. Na hall ni lotu kei na vale ni lotu e dodonu me tabu vua na Kalou. Sa tekivu lako sara tu ga kina. Sa lakolako au vakila ni vaka sa tubu cake mai na duidui. Au sa feel-taka sa vosa vei au na Yalo Tabu. Au sa tavutu na uluqu na ceiling. Ni sa tubu tu ga dua na vunikau, tubu dua na vunikau, na vuniuvi, kauwai. Ni sa tavutu ga na ceiling, a cava? Sa vaqara e dua na vanua me cegu kina. Ia. Au sa lako sara ga mai na Epworth House. Qase levu tiko kina o Reverend Thomas Kanailagi. Au sa appointment kina. Qai rawarawa noqu appointment baleta e vunivola tiko kina qase levu o na wati talatala Vili Daunabuna. Talatala Vili Daunabuna, keirau keimami veivolekati sara ga na vuravura ni veivakalotutaki. Au sa booking ga mai kina, au tukuna au vinakata meu lai raici qase levu. Sa lako yani. Lako ga mai, au sa mai tukuna vei koya na ka au sa vakila. Au sa vakila sa duatani vanua sa veivakayagataki na Kalou. Au sega ni vinakata meu, ke dua na ka yaco mai Namaka meu beitaki kina o yau kei na noqu matavale. Au sa vinakata meu sa mai tatau. Me sa lai tauyavu e dua na Wesele vou. Baleta au ta mai na lotu Wesele. Au vinakata, kila, baleta au sa tekivu lako tale ga i Toga, na veiyasai vuravura, Australia, New Zealand. Au lai raica kina eso Wesleyan, so Methodist, so Free Methodist, so Free Wesleyan, so Pentecostal Methodist. E levu tu na Wes, baleta ni da tiko i Viti, eda tiko ga e dua na vuravura lailai. E vaka ga da iro tu ga e dua na qara ni vako. Ni da lako ni vuravura, da qai lai raica na lotu Wesele mada ga, e tiko mada ga o ira na Wesleyan. O ira na Wesleyan, qo era very tradition. O ira na Methodist, qo era very radical. E Viti vaka e veisau tu, e. Ia. O ira na Methodist, ni sa tukuni Methodist, qo era tamata vaka era Pentecostal tu ira. Ni ko lako na Wesleyan, o ira e very, very slow. Au tukuna, ni gauna mai tatau kina, au sa qai tukuna, sa na vakarau tauyavu e dua na New Methodist. Keitou na dabe, na yavu ni lotu qo, ena dabe ena Great Commission. Matthew 28:18-20. Winning souls to Jesus at any cost. E va na kena cakacakataki na mission statement. Winning souls to Jesus at any cost. Au sega ni kila se cava na yavu mada ga ni lotu Wesele. Keitou na neitou yavu, winning souls to Jesus at any cost. Me caka vakacava? To exalt Jesus Christ. How do you exalt Jesus Christ? E va, evangelizing the lost, discipling the believers, equipping the church, ministering to the society. Na character cava me tiko vei iko? E tolu na ka bibi: holiness, righteousness, and boldness. Ya na yavu, foundation sara toka ni lotu. Au se bera ni raica e dua na constitution na gauna au sa mai cakava kina ya, na nona veiliutaki na Yalo Tabu. Au qai vakasamataka, au tukuna na lotu Wesele e sega ni dua na kena yavu. Na cava na vision? Na cava na mission statement? Era kila tu na lewe ni lotu. Ya na vuna ni ko vakarorogo na lotu ni Methodist, tamata kece me kila. Ni ko sa curu mai ke, nanuma tiko mo kila, nomu itavi na vakalesu yalo. Caka vakaevei? Laveti Jisu ena kena laveti, me laveti kina o koya. Me laurai vuravura o Jisu. Ke ko meke se ko qito, ya na vuna au lako kina vei ira dau qito. Me ra kila tiko ke ko tamata lotu, laveti tiko Jisu. Iko kila na vuna daru sota kina, daru sota tu ena 2005 mai na Sky Lodge ena timi ni Viti, vakavakarautaki tiko na Melrose Challenge. Melrose Cup. Ko tukuna tiko kina. Ya sara ga na yavu sa mai cici kina. Ia, ni bera ya, e lako mai na 1996, e lako mai o Doctor Kim, peresitedi ni lotu Wesele mai Korea. E 1 na milioni na nona ivavakoso. Sa qai mai kaya ko koya, ena nona, ena neimami vuli tiko keimami na dauveivakalotutaki, neimami vuli tiko mai na centenary. Qai kaya tiko ko koya, there are things that you have to do to make the church relevant. Na kena ibalebale qo, me caka tiko na loma ni lotu e so na ka me rawa ni toso vata tiko kei na kena gauna, kei na ka eda bula donuya. Vosa tiko ka vakabibi vei ira na itabagone. Me da kakua ni traditionalize na lotu. Baleta ni toso tiko na lotu ena lala na valenilotu, baleta o ira na gone sa duatani na draki ni bula. Ni vosa tiko o koya, o yau lako vakalevu ena veiyasai vuravura. Au cakacaka tiko na Pacific. Niu vodo na waqavuka au free. Ke bale keitou weekend, keitou livaliva mai Sydney se mai Los Angeles. Keitou lako mai Suva, keitou sauma mai na waiwai. Keitou vodo mai Nadi e free. Ke bale na noqu vakasama e tadola, e vuravura levu au raica. Ia e dua na ka au raica, na veivalenilotu lelevu, lailai na centenary, sa lala tu. Caka na lotu, eratou le 30 ga eratou dabe kina. Eratou na le 30 ga eratou sa sivita tu na 60. So the church becomes a old people's home. Qai kaya tiko o Doctor Kim, ke ko na sega ni veisautaka na ivalavala ni lotu, you can change the method, but you can't change the message. Qai kaya tiko o koya, kevaka ena sega ni veisau na ivalavala ni lotu, ena yaco mai na gauna ena lala na valenilotu. Baleta o ira na gone sa toso tu ga, sa toso na vuli, sa toso na technology, sa toso na vosa, sa toso na isulusulu, sa toso na ikotikoti. Ia lotu e dua toka ga. Emeni. Kena ibalebale, ni gauna e biuta kina vei au na Yalo Tabu, me laveti vakacava ko Jisu, matai, veivakalotutaki. Don't take the church outside. Veisautaka sara ga na lotu e caka i tuba, e duidui na lotu e caka i tuba kei na lotu e caka i loma. Don't take the church outside. Baleta na boring ga mai loma, vakau tale ga kei na boring i tuba. Emeni. Sa qai kaya o koya, winning souls to Jesus at any cost. By exalting Jesus Christ. Four ways to exalt. Veivakalotutaki, na vuli me caka tu ga. Veisau tale ga na ka, kua ni caka vuli sa lako tu ga na vosa. Biu cake na screen, e? Biu cake na Zoom, e? Biu cake na Facebook. Au kila New Methodist, e dua na isoqosoqo lotu vakayagataka vinaka mai na social media. Baleta gona na cava? Change, change, change. Dua tale qo, ministering to the society. Vakacuruma yani na veisaqata. Keitou gauna qo e 44, taga se vica? 44. 44 na ivunau ena dua na macawa era lako kina na italatala qase, era curuma yani na fire qo, na fire qo tiko qo. Vei fire station mai Korovou, mai Nausori, mai Nasinu, a lako yani veiyasai Viti. A bau yaco i Taveuni. Curuma yani na vanua ni cakacaka me ra kila na Kalou qo e sega ni Kalou ni valenilotu, Kalou tale ga ni vanua ni cakacaka. Yeah. Ministering to the society. Keitou curuma na rara ni qito. Na ka kece e caka tu qo na, vei ira na timi sa tu qo na nodra sa lakolako sara vakaitalatala. Qori se tekivu makawa sara mai. Keirau tekivuna mai vata kei talatala Apete Toko. Na rauta tiko na 98, 99, 2000. Na curumi na timi ni Viti me dua na nodra italatala. Emeni. Ya na yavu keitou dabe toka mai kina. Baleta sa qai tukuna o peresitedi ni lotu Wesele mai Korea. Qo e so na ka me veisautaka na lotu. Dua, na tithe. Kena ikarua, au sega ni taleitaka na wai ka soli vei au na gauna au yaco mai kina. Au siqema rawa ni tiko kina na yalo velavela. Tolu, me vakayagataki na ivakatagi ena lotu na bogi. Totoka tiko na kwaya ena siga, baleta na itabaqase. Ia na bogi vei ira na itabagone me lako kina na music. Baleta sa duidui na ka era rogoca. Kena ikava, vakayagataki na drama, na action song, na skit, se drama leleka, me veivuke ena nodra kacivi mai na tamata me ra mai lotu. Kena ikalima, vei ira sa via vunau me ra maroroya na savasava ni Kalou. Ya na yavu keitou dabe toka mai kina. Ia ya na yavu au se rogoca sara mai na lotu Wesele, 1996. Sa vakarau lako, sa oti e dua na macawa, sa vakarau lako Doctor Kim. O yau tiko mai Nadi, lako tu o talatala mai Nadi, o yau qai arrange taka na VIP me lai cegu kina na president ni talatala mai Korea. Lako yani kina o Reverend Tomasi Kanailagi na president. O talatala qase mai Vuda, Mosese Bera na Yarayara. Talatala qase mai Nadi, o Peti Utoni. Talatala qase Nemani Cakacaka. E lima se ono na italatala qase keimami dabe tu, o yau serve tiko. Sa vakarau kacivaki mai na boarding, au sa qai lako mai vei president, au kerekere. Au rawa ni tarogi nodatou vulagi na, baleta niu veiqaravi tiko ena vei ira na itabagone. Liuliu ni veivakalotutaki, au tu i rara levu ena dua na tabacakacaka vakatawa, au nodra dau ni vakasala na mataveitokani. E tolu tu na noqu isala. Emeni. Au kaya tiko qo, ni lelevu qai mai qai rogoca ga na New Methodist, ra qai mai tobotobo ga i loma. Sir, au sa tarogi koya. Sir, I'm looking after young people. Can you just share something for the benefit of the church, to allow young people to come to the church and like the church? Qai tukuna o koya, I already share this back in Suva. Qai tukuna tale mai o koya na lima na ka. The church must tithe. I don't like that muddy water. Use music in the evening. Use young people for skit, action song, and drama. And those that want to preach, they must keep the holiness of God. Au vola sara tu ga. Oti e dua na vula, au sa vakauta cake ki na Epworth House. Qo na ka e tukuna na president. Ka dua na milioni nona ivavakoso. E sega ni saumi mai. Oti tale e dua tale na vula, ke bale sa rua na vula, au baci volavola tale. Sa sega tale ga ni saumi mai. Au sa kila, sa indicate vei au, o yau meu sa toso. Oti au sa qai lai tatau kina. Ni gauna au tatau kina, e masulaki au tale na president ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Special prayer. Qai tara o koya na tabaqu i matau. Qai tukuna, cauravou, ke sa lesia na Kalou me sa vakavoui na lotu, sega ni rawa ni dua na tamata ena tarova. Ke bale na lako yani vou, sa lako yani vou makawa. Keirau dau veitalanoa kei na liuliu ni veivakalotutaki koya tiko qo. Tukuna o koya, 10 na yabaki na noqu vakamuri au tiko mai. Ke bale levu e tiko na lotu Wesele era sa vinakata tu na veisau. Ia so na Farisi kei na so na vunivola era se tu ga i loma ena dredre tu kina veisau. Au dau kaya vakalevu, if you can't change in your church, then change your church. Vinaka vakalevu, au nuitaka ni sa saumi nomuni veitaro. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Ke qai dua tale via taro, qai laveta ga na ligana, qai gole tiko ena taro. Qase levu, eso e leqataka tiko, e sa tiko e yalodra, ra tu, ra sa tekivu me ra vakabauta mai ni dodonu me ra tabuluvuci ena papitaiso. Eso vei keimami se dabe toka ga ena papitaiso ga se vakaciri mai ni se rau gone, rau veikau taona. So e leqataka tu qo, deu na papitaiso qo sa na veisau kina noqu lotu. Kerea mo ni vosa mada na papitaiso. Matai, papitaiso e dua na nomu digidigi. Papitaiso e sega ni ka ni veikau, veituitui, se na veituberi, mataboko kei na mataboko. Sega, papitaiso e dua na ka baleta na nomu digidigi. Kaya na iVolatabu, a sa veipapitaisotaki tiko ko Joni mai na Joritani. A ra sa lewe vuqa era sa lako yani me ra lai papitaisotaki, ni ra sa vakatusa tiko na nodra ivalavala ca. So na papitaiso e veiwekani kei na nomu rogoca, vakabauta, toso. Vei keda tale ga vakarau tu mai na veiyasai Viti, ni ko sega ni bera ni tabuluvuci, ko lomalagi e question mark tu vei iko. Ke sa bera ni dua e kaya, eda sa uqeti au na Kalou meu kaya tiko i Viti nikua, mo papitaiso. Dua tale qo. Na papitaiso e sega ni veisau kina na nomu lotu. Ke baleta ke o vakarorogo tiko nikua, o sa veivakauqeti. Emeni, e? Baleta na cala, e vakadinadina tu na Yalo Tabu e dabe vata tu kei keda. Kaya na iVola Tabu, le rua ga se le tolu eratou dabe ena vukuqu. Ena cala vei au meu, kevaka au sega ni vakararamataka. Au se tu ga na lotu Wesele, au sa papitaiso. 1995. Au sa papitaiso. Au wilika ga na iVola Tabu, au wilika tale, au wilika tale. Ei, duidui na papitaiso au papitaiso kina, kei na papitaiso e papitaiso kina o Jisu. Ia ke sa papitaiso o Jisu, o koya au vakabauta ni noqu Kalou. Ke sa papitaiso noqu Kalou ena gauna ena bula kina vakatamata, o cei tale a tamata e sega ni rawa ni muria ya, o yani yavana? Ya na vuna sa rui bibi kina, Jo, ena yakavi ni siga nidai, na tabalavuci. Baleta e duidui na vakaturuturu, duidui na tabalavuci. Na vakaturuturu mada ga e sega ni dua na vanua e base kina na iVola Tabu. Kevaka o raica e dua e vakaturuturu na iVola Tabu, qai kaya mai. Baleta tamata kece era lako i Joritani era lai nunu taucoko. Ke baleta e tolu na ka au via kaya tiko baleta papitaiso. Dua na gauna, na gauna ko rogoca kina, vakabauta, papitaiso. Kena ikarua na kena ivalavala, nomu nunu. Na kena ikatolu na kena inaki, iko papitaiso baleta ni ko sa kila ni ko tamata ivalavala ca. Emeni, Jo. Vinaka vakalevu, vakavinavinaka tiko vakalevu ena yasana ni sa kauta cake mai qori, sa qai tekivu me vakaresese mai vei keimami ena yakavi nikua. Qase levu, ni waraki tiko ga na taro vei ira na wekada era tiko qo. Au kerea mo ni vakamatatataka mada na ikatini. Vuqa na gauna eso se vakatubu veivosaki tu ga, sega ni matata tu vei ira, se lomatarotaka tu. So e tukuna vaqo, au na solia noqu ikatini, au na wase rua, so me lako i ke, so lako i ke. So e tukuna, au noqu ikatini sa lai veivakani tu ga vei ira malumalumu. Ni vakamatatataka mada. Na ikatini, na ikatini, na ikatini, e? Na ikatini ya e nona na Kalou. E kau i vei, kaya na iVola Tabu, dou kauta mai na nomudou isigana kei na nomudou imadrali ki na noqu vale. Ke bale ke ko lotu Wesele, nomu ikatini lako ki na nomudou valenilotu. AOG, lako, a vuna ya kau kina ikatini. Ko lai solia vei ira dravudravua. Ke ko lai solia vei ira dravudravua, vakayagataka na ciwa na ikatini. Ko ni solia na ka e nona na Kalou, mo lai matavinaka kina vei ira na tamata. Ni kaya tiko o Jisu, solia vei Sisa na ka e dodonu me nei Sisa. Solia vua na Kalou na ka e dodonu me nona na Kalou. Na ikatini e nona na Kalou, taura mada vei kedatou i Vunasole, na Vunisole. Kevaka o Teidalo. E, qase. Ni oti e dua na vula, e vica na vunidalo iko cavuta, mo dou kana kina se iko bula kina. Ke o volitaka se dou kania. E rauta tiko e vica? Dua na vula. Va na ivesu. Va. E vica na dalo e tiko ena dua na ivesu? Walu. Va. 8 ki na 10 na dalo. Walu, okay. Tou taura mada e walu, e? Walu na dalo ena dua na ivesu dalo, ia e va. E va na ivesu. So 8 times 4 equals 32. Ke bale e dua na vula, 32 na dalo. Nomu tithe, qo na nomu tithe dua na vula. E 10 na dalo mai na 32. E se vica? Divide, 32 divide by, e tolu. Tolu. Ia. Ia, go to the round figure, me va. E va na dalo mai na 32 na dalo taucoko ya, e a sara ga e nona na Kalou. Ke ko kauta i valenilotu, buta, se droka. Se ko lai volitaka, kauta mai na silini, ko kauta i valenilotu. E a sara ga nomu ikatini. E so era kaya tu, ke bale na ikatini, sa soli tu ga na ilavo na ka, au sega ni cakacaka, sega, e a sara na ikatini. Kaya ko Jisu na Maciu 23:23. Dou sa solia na ikatini ni nomudou botebote koro. E dua e dau tei botebote koro. Ia. E tubu ga mai, ia. Nona via vakaraitaka tiko ga na Kalou na ka lailai ko bula kina, nanuma tiko na ikatini. E kaya ko koya, dou solia na ikatini botebote koro kei na veico tale eso. Ke bale na Kalou e sega ni raica na ka ko solia, e raica tiko na nomu cava? Talairawarawa. Me dua na vula, a nomu tithe e va ga dalo. Ke bale sa bau veiganiti sara ga. Ke dua e cakacaka tiko i Suva, nona tithe e 2000 na dua na vula. Qai solia ga o koya e 1,000. Na Kalou ena goleva nomu tithe mai na nona tithe. Ia kevaka eda soli vakamisinare, o kedatou tiko na koro vata kei iratou dabe toka mai na white collar. Tou qai solia tiko e tautauvata. E fair se sega? Ia. Ya na vuna ka lako mai kina na ikatini. Mo solia na ka e rawata na ligamu. Ke ko vuka kina vula ko scientist. Se ko tiko ga mai na koro vaka na tamaqu e taniu tu ga. Qai vakasamataka, au cakacaka tu na control tower mai Nadi. O tamaqu e taniu tiko mai Namuka, mai Kabara. Me qai tautauvata tu na neirau soli? Sega. E levu na gauna da vosataka na soli vua na Kalou. Dui kina qo na tithe. Da sega ni kila, ya sara ga na ivurevure ni noda blesstaki. Au sa veivakauqeti nikua. Raica lesu tale na ka dou kania tiko, kevaka dou volitaki bele. Qai raica toka ga. Kevaka e dua na vula iko volitaka rawa e 30 na vutubele. Nanuma tiko, e tolu ga. E tolu ga na vesu bele, ya sara ga nomu tithe. Rawarawa. Se ko dau lako sobu i uciwai, na vaqara, na cava na, ia, na moci, na cava se qori. Na kai, e? Ia. Ke vakasamataka, ke vaka e nau. Kemuni dau volitaki kai? Sega. E dua e dau volitaki kai tiko i ke? E dua e dau rawa kai? Sega. Oi. Ke 10 na ibinibini kai, nanuma tiko, qai makataka toka ga e dua ga na ibinibini kai, ya nomu tithe. Koya. O kauta vei na ivakatawa, se ko, gauna qo me caka kina soli, ko qai kauta cake tu yani. Era na dre na tamata, ya sara ga nomu tithe. God is a simple God. Ko kauta droka se ko vakalolotaka. Ko vakadua dau vosataka na soli ena ka ni Kalou. Baleta e caka na so vavanua, e cula vata, kala vata ko puleta. Qai caka tu na kena drega kei na voela, voela. Ia. Qai dua ga na ka ni Kalou da cakava, sa da complain. E cava ratou cakava tiko ratou na komiti? E sega wale ga ni. Io, e ratou kania tiko mai na ilavo. Kakua ni ko vosataka dua na ka baleta na ka ni Kalou. Ke ratou cakava tiko ga na iva na Kalou ena qai dilitaki iratou. Io, keda ga. Kaka, kua sara ni ko. Stay away. E a dua na ka keimami dau vakavoli vei keitou mada, au vosa tiko na neitou matavuvale. Dua na ka e cata, cata o tamaqu me rogoca e dua na ka me keimami vakaivakatawa ga. Se bera kina italatala. Na kena dokai, na kena rokovi na itikotiko ni lotu kei na ivakatawa. Kei na gauna saka neimami tali vunau kina, e caka sara ga na kena lovo. Na lovo ga ni tali vunau e sega ni caka vata kei na kakana ni matavuvale. Na gauna au caka tali vunau kina na lotu Wesele mai Naveleti, Naicula, Naisevuni, kei na kuro e saqa kina, sa nona sara ga na dauvunau. Au sega ni blesstaki tu nikua baleta niu tamata vinaka, sega, keda tautauvata sara tu ga. Duidui ga na noda qaravi Kalou. E au niu sa qaravi Kalou, me vala sara ga, me vala. Ya na vuna na niu sa vunau, au saga sara ga na tamata me veisau. Au sega ni via kila lotu cava au qai lai lotu kina, au vinakata mo biuta qori. Lasa i tuba, cegu. Vosavosa ca, cegu. Veiwali ca, cegu. Ka kece me cegu laivi. Baleta cava? Nodaru vinaka e tiko ena vosa ni Kalou. Toso tiko na veivakararamataki ena yakavi edaidai, turaga kei na marama. E vinaka vakalevu, au se bera niu taroga yani e dua na taro, sa yalo mai vei au na wekaqu qo. Na sa vakalevu, turaga qase levu, dua saka ga na taro. Mai. Sa dau rogoca toka vakalevu na nomuni vunau, noqu dau vakamuri kemuni tiko. Levu na gauna ni sa dau vosataka sara tu ga vakalevu na yaqona. Au qai vakasamataka lesu na bula mai Namaka. Se ni rawa ni vakamacalataka mada cava ni sa kaukaua sara ga kina na nomuni sa saga tiko me sa vakalailaitaki sara se sa cegu na gunu yaqona. Me cegu sara ga, me cegu laivi. Qo na vuna. Au a sega tu ni kila vakadua ni volai tu ni Vola Tabu na ca ni yaqona. Qo e dabe tu qo, dua dau gunu yaqona. Au sega ni gunu yaqona namu. E au niu sa lako tu na bose ni lotu, au tu i rara levu, au kaya oti, au sega wale ga ni liuliu ni veivakalotutaki. Au tu i rara levu, dua na tabacakacaka vakaivakatawa. Mai Namaka e lima tiko na itabacakacaka vakaivakatawa. kei na tabacakacaka levu vakaitalatala. E au tuirara levu tiko ena dua na tabacakacaka vakavakatawa, au liuliu ni veivakalotutaki ena tabacakacaka taucoko. Vata tale ga kina au dau ni vakasala vei ira na mataveitokani. Au qai raica e dua na tadra me baleta na yaqona. Au sega tu vakadua ni kila ni volai tu na iVola Tabu ni ca ni gunuvi ni yaqona. Meu vakalekalekataka na ka e vakaraitaka vei au na Kalou ni yaqona in the spirit, qori na weli ni gata. Meu talanoataka ga vakalekaleka na meu musuka. Au sa dau talanoataka na noqu veivakalotutaki ena so na gauna ko na rogoca kina noqu vunau. Na ka au raica na tamani tanoa vakaitamera ke biu na rara ni rakavi mai na 22 ki na line score. Dabe tu kina na kai Viti. Na serumata na cava na buiniga. Ia. Ia davo tu i loma e dua na gata. Ia ni se bera ni vuki mai gata na wai qo, qai tukuna na Yalo Tabu e kaya vei au, na leqa ni taukei e tiko i kea. Au, neimami, na wai ni vanua oqo, sega ni tu i kea na leqa ni kai Viti. Tukuna, vakaraica vakamalua. Kua ni totolo baleta ni ko gunu yaqona, kua ni totolo ni baleta ni ko gunu yaqona tiko. Ko sa via vakadonui iko, raica vakamalua. Au sa qai raica toka na wai. Qai lutu mai e dua na, vaka e dua na vatu se dua na mapolo mai lomalagi. Na seda sara ga ni tanoa levu qo qai uaua na ripples, e. Ia na ripples qo qai sega ni mate tale me maravu tale. Na ripple qo qai mai kaukauwa tu. Me vaka e dua na bulumakau me kana tiko qai ro i dakuna dua na maina se dua na ose. Qai lako yani na manumanu qai kila me qai yavala na kulina. Au dabe sara qo raica sa yavala na ka davo tu qo. Raica, manumanu. Manumanu qori. Au sega tu ni kila, au sega tu ni kila ni volai tu ni Vola Tabu. Au sa tekivu vunautaka sara ga mai ni kaya vei au na Yalo Tabu, rogoca, na leqa ni kai Viti, nodra malumalumu na kai Viti e tiko i ke. Baleta qo na wai ka ra a qaravi Kalou tu kina i liu. Nanuma tiko, ni bera ni lako mai na Karisito, a sa vakalou oti tu na kai Viti. Degei. Gata. Iko sa raica mai qito na All Blacks. Iko sa dau raica me ra haka. Iko sa dau raica na yamedra. Nodra kalou tale ga na kai Maori na cava? Gata. Sa qai tukuna vei au na Yalo Tabu, qori na ka e cakava na tevoro me lai via vakaturagataki koya tiko ena nodra itovo vakavanua. Sega ni nodra itovo vakavanua na gunu yaqona. Nodra itovo vakavanua na veilomani. O koya oqori e via interfere yani me lai qaravi. Tara mada ga kena, qo na kena, au sa qai mai raica sara ki muri. Ke dabe tiko na komai. Kemuni gunu wai tiko? Io. Keda cobo ni gunu wai tiko? Kevaka keitou a gunu ti, keda cobo ni gunu ti tiko? Kevaka keitou a gunu bu tiko, keda cobo ni gunu bu. Ia ke gunu yaqona eda cobo? O cei eda cobota? Yaqona se o Ratu? Io. Ni tiko ga na yaqona qai cobo. Ia o koya e gunu tiko. Sa taroga. Qo na ka qai sereka vei au na Yalo Tabu. Tukuna kevaka na itovo dina vakavanua na gunu yaqona, o koya e tautauvata ga kina vei ira tale na wai taucoko. Na cava na vuna e coboti ga kina o koya? E gunu ti, e gunu juice, gunu wai, gunu bu. Ia tou cobo mada, sa vakarau gunu o Ratu, tou cobo. E dua sa vakarau gunu, o, sa raica tu na cui ni ti vata kei na ti. Keda tu na sega ni cobo. A raica? E dua e bau sova wai ni qaravi degei. E dua e sova Fiji Bitter. E dua e sova Ubru. Na cava na vuna e sova ga kina na yaqona? Sa qai tekivu matata mai vei au ni o koya oqo sa mai via turaga tiko. Ni ke dabe tiko Ratu, ke tou rawa ni takoso ga i ke lako. Ia ke sa dabe tu na tanoa yaqona, e voleka ni kamusa dakuda tu na tou mai tara tu ke lako. Tou tea, tou sega ni vakatulou. Tou wereca, tou sega ni vakatulou. Tou samuraka na tabili vei so na cauravou tu i tuba. E se bera ni 30 na miniti sa pauta. O ratou sega ni vakatulou. Kemuni sa vakarau samuraki saka. Na gauna ga e mai lose oti kina, a dua na ka na kena, a lako sara na kena sua, qumu na kena loa. A raica, Raica na ka veivakaisini cakava tiko. Sa mai tukuni sara tu na yaqona vakaturaga. Na gauna cava a turaga kina? Gauna ni tei, gauna ni wereci, gauna ni tuki, gauna ni lose, gauna cava? Ya na ka sa qai matata kina vei au na ka e biuta na Yalo Tabu. Ni nomuni taro, e. Au sa qai raica tiko, qo na vanua e lako kina na lasa i tuba. Qo na vanua e lai caka kina na wash down. Qo na vanua era sega ni lako kina vakatotolo o ira na turaga me ra lako i vale, ra lai dabe vakaveiwatini. Era sa mai lasa tiko vakatagane, basika kina so na qauri. Qai lako mai na Koviti, sa qai mai vukei keda me yadua ga na bilo, i liu sega. Dua tiko ga na bilo, da gunu taucoko tu kina. A weli taucoko, se ko, iko sega ni taura ga ko dakala ko qai. Sega, a gusumu e cava? A gusumu e tara cava? E sota vabilo, e bilo e kau tale ki na tanoa, lai nunu tale. Ya na vuna ni ko samaka na tanoa ena mataka kadua, ni qai vuqa ga ni na wai ki na tanoa ka sa mamaca tu sa weliwelia ga. Baleta na nodra weli taucoko ga ka ra tiko ya. Vinaka, vinaka vakalevu a gunu weli. Ia, nikua sa qai vakaloloma sara. Ko ira na middlemen era sa mai milionea ena ka eda gunuva na iTaukei. Au se bera ni raica e dua na iTaukei e milionea ena yaqona. Era milionea ga ko ira na middlemen. Sa qai dua na yacana vou au biuta mai vei ira italatala New Methodist noqu tu mai Igiladi na macawa rua sa oti. O ira na middlemen era sa vakatoka tiko oqo na yalowai. Sa yaca ni yaqona vou tiko oqo na yalowai. Ko na ka vakaturaga vei keda era sa vakatoka eso me yalowai. Au kerea mada e lima taga yalowai. Lako mai ko yalowai, mai vulei yalowai, me rau lai yalowai. Kau vakabauta sa kena gauna, me vaka na nomuni taro, e ya na vuna au kila ni tu vei au na Yalo i Jiova, sa lumuti au ko koya meu vunautaka na itukutuku vinaka. Me ra sereki kina ko ira wekaqu, me sereki kina na bula. Au kila niu cati kina, au kila niu dusi kina. Tekivu na gauna au vunautaka mai kina. Ia au vakavinavinaka ni sa tekivu basika, sa tekivu breakthrough tiko yani. Me ra veisau na tamata, me ra biuta laivi na yaqona. Qo na ka ka qaravi kina ko Degei ena imatai ni gauna. Na nomu itovo e vakatau na Kalou ko qarava. Ni ko veisautaka ga nomu Kalou, ena veisau tale ga na nomu itovo. Emeni. Sa saumi nomuni vakatataro. Au raica ni vaka e dua tale tiko nomuni taro. Vinaka sara vakalevu. Vinaka vakalevu. Dua tale via taro. Au kila e levu vei ira na nau oqo, vakabibi ko ira na nau ko ira sa qase cake, o ira taleitaka na vunau ni yaqona. Ia, sa dua na leqa sa tiko qo, Jo. E so na nau sa basika tiko mai qo, se tiko, e tiko tale i ra nodra level ni gunu yaqona, turaga. Na vakadinadina qo, au kila e tukutuku tiko mai o koya. Ripote tiko o koya. Qai vakasamataka, qai vakasamataka mada ga na ka keirau wasea tiko nikua, au vakabauta ni na vakavure vakasama ena noda bula vakavanua. Emeni. Vinaka vakalevu. Ni sa voleka tiko ga ni toboki keda koso na gauna, vei kemuni na turaga kei na marama. Qase levu, ni dabe saka tiko na Komai. Kila ni levu na gauna sa daura mai tiko na iliuliu ni veisoqosoqo lotu, sa mai da kaya qo sa na lotu ni vanua oqo. E se lotu Wesele, se lotu Katolika, se lotu cava tale, keitou sa na muri iko oqo. E vuqa na gauna rau sa dau mai veilatai na lewa ni lotu kei na lewa ni vanua. So na gauna sa dau lai vakatulewa mai na lotu, sa da nanuma tale na vanua sa vakatulewa mai qo. Sa da sega ni lai wasea rawa vei na vanua e drodro mai kina vakatulewa vakavanua, drodro mai kina vakatulewa vakalotu. Dua na kena ivakaraitaki qo na lotu ni yavusa. Meu kauta mada ga mai dua na kena ivakaraitaki, na lotu ni yavusa o cei e lewa? O ratou na yavusa tu qo. Ni lotu na yavusa, ni lotu na vanua, e sega ni itavi ni talatala, se o father, se o yau. Ya na lotu ni vanua, o ratou vakatulewa na kena ivalavala, e vala vakaivei, o cei e mai vunau. Ke bale e tu vei iratou na dodonu ena vanua, na ka e biuta tu na Kalou, raica, keimami na parofita, qo na idabedabe ni parofita qo. E dabe vakanatutu. Na kena idabedabe dina, dodonu me vaqo, me daru vata qo. Ke daru yadravi koya toka, nona bula. Na ivakarau ni nona bula. Me vakalou tiko na itikotiko vakaturaga, baleta na Kalou ka solia. A raica? Ni gauna e sega ni vakalou kina na itikotiko vakaturaga, Na Kalou e rawa ni, o koya e demote, e kaya na iVola Tabu, o koya e promote, demote kings. Ia. Ke bale o ra veiliutaki tu, e lako mai lomalagi. Ia kevaka e sini recognize taki o lomalagi na itutu qo, ena vuna e tukuna tiko na noda Prime Minister. E sa na o Tailevu, e sa na o Rewa, e sa na o Lau. Ni sa sivita tiko na drau vakacaca na position, sa vacant. Baleta ni a sega ni vakaloutaki na itikotiko vakaturaga. A raica? Keitou mai Lau. Sa sivita na yabaki 10 vakacaca qo, e sega tale ni buli e dua na Tui Lau. Au sega ni kila ena buli rawa sega. Ni gauna ga da sa beca kina na lewa ni Kalou, ko ena remove-taka. Au tukuna o koya. Na lewa ni Fero e toka ga e ligaqu, au vukica ga vaqo, vukica vaqo. Me kila tiko na kai Viti, me ra kila tiko na turaga bale, ni o koya e lewa na ka kece ga. Ia. Ni sa dabe na vanua, o koya e vakatauva ni na lotu kece, na lewa kece ni dua na vanua, e dabe toka i kea. O keimami, na italatala se parofita, keimami mai vakaloutaka ga, se vakayalotaki ga, na itikotiko vakavanua. Keimami sega ni mai vanua. Ia. Levu na gauna keimami sa lako mai, qai vaqara ga na nona idabedabe o Ratu. Ia. Ni sa lako mai keimami na veiliutaki qo, na neimami qaravi. Sa vaka keimami dua na turaga levu. Sega. Sa lako ga mai, nomu qaravi, sa tukuna, au sa kerekere me tekivu nikua lako yani, au kerea me musu vakalailai qo, me musu vakalailai qo. Kevaka eda veiqaravi, da veiqaravi vavanua qo. Veiqaravi vakalotu, au na noqu veiqaravi, au duri cake ga, au vunau, a koya tale ga ya. Me dui kila na nona iyatu. Ni daru dabe vaqo, daru raica tiko na nona bula, nona vakatulewa me vakalou tiko, daru raica tale ga qo. Me ra qarava tiko na nodra itavi o ira na lewe ni vanua. Ke bale na lotu e sega ni dodonu me mai interfere i loma qo. Ni sa mai viavia Ratu tiko o ratou na talatala. Ko na vuna ya ko sa mai medre kina na. Taura mada qo, e? Ke soli ni valenilotu, e? Ia me vakayagataki na matasiga. Vei keimami na Penitiko, cell group, e? Me kua ni vakayagataki na mataqali, kua ni vakayagataki na itokatoka. Baleta ya o ratou, o ratou qori. Me kakua ni vakayagataka na lotu na system ya, me mai rawata kina na lomana. Au kila na lelevu era vakarorogo tiko nikua, o ira na sega ni taleitaka ni dau sereka tiko na tikina qo. Ia. Baleta au sotava mai. Niu lako yani e dua na koro, dua na itikotiko. Au raica tu kina vaka era bobula tu na tamata. Baleta gona na lotu sa kauta yani vaka me kauta yani me da lai duidui, sega. Dui dabe na vanua eda dabe kina. Au dau kaya tu na lotu kei na bula vakavanua e vaka tu na salusalu. Na lotu na isaluaki. Na salusalu na vanua keda tiko kina. Na levu ga ni saluaki, na boi vinaka ni salusalu. Ia o ratou na isaluaki, o ratou sa via lai salusalu tiko. Sega, keitou lai saluaki. Ke bale na hall na kena tara. Kevaka e tiko i ke e dua na isalusalu. O na vaka sa via makawa mai na ilatilati. Ia. Na lotu gona ya. Bose vakoro, donu me dabe kece na lotu. Ke bale o ratou na lotu Wesele, se lotu Katolika. Ko mada gunu yaqona, keda se mai gunu yaqona, keda mai bose. Ko qai via gunu yaqona, oti mada bose. Ia baleta ni valenisoqo qo, e sega ni dodonu meda mai abuse-taka. Ena private, ena matanitu keda sa tu kina qo, na public place kece e volai tu kina no smoking. Na hall ga e volai tu kina tara ka kece. Io. Ko tu na e so na gauna. Qo sa sega ni ka ni Yalo Tabu, sa ka ga ni vakasama. Io. Sa mai balavu tiko na noda veitalanoa. Vei kemuni na turaga, na marama ni tiko qo, au kila ni sa qai oti vakadua na taro ena yakavi nikua. Oi, sa otioti na noda taro qo, ni sa toso totolo sara tiko na liga ni kaloko. Naka tu saka na qase levu. Dua saka ga na taro. Mai. Gole saka tiko mai na itukutuku ni sa voleka saka tiko mai na vualiku i Tailevu. Ena ni takoso mai. Qai vaqo dua na kena itukutuku ni digitaka mai na koro na Vunisole. Keitou vakabauta ni keitou kalougata na Vunisole. Emeni. Ka O ni tiko saka na lumuti ni Kalou ena yakavi nikua. Dua saka ga na taro ena vuku ni na papitaiso, koya e Tabadromuci. Cava beka na kena, au se qai suka mai na cakacaka, se qai bera mai, de sa tara ga beka. Vinaka. Au sa kaya oti ke au sa bera ni Tabadromuci, o lomalagi e question mark tu. Au sa veivakauqeti sara ga vei keda. E sega ni veisau nomu lotu. E vakaloutaki ga na vanua ko tiko kina. Keitou lako i Burebasaga, e. Na koro Burebasaga. E taro kina e dua na marama. Talatala, kevaka au sa na papitaiso, sa na veisau tale ga noqu lotu? E, koro, ia. Tukuna sega. E papitaiso ga me vakaloutaki ga baleta ko Jisu e Tabadromuci. Na ka au via kaya tiko, ke sa Tabadromuci ko Jisu me nunu, ko cei tale a talatala, ko cei tale a father, ko cei tale a bishop, ko cei tale a pope, ko cei tale? A noda iliuliu levu taucoko ga o Jisu. Ke sa nunu ko Jisu. Qai kaya ko koya ena Maciu 28, dou lako yani ki vuravura, dou vunautaka na itukutuku vinaka. Raica na sequence. Dou vunautaka na itukutuku vinaka. Koya e vakabauta, cava? Papitaisotaki. Qai vakavulici ira ena ka au a vosa kina vei kemudou, ka mo dou kila niu sa tiko vata kei kemudou. So e sequence. Ke bale papitaiso e yaco na gauna ko ciqociqo. Bale o ira na gone lalai, cava mo papitaiso kina o ira na gone lalai? Ni dua gone e mate, kau kua ni tarovi ira oqori, o ira oqori e nodra ko lomalagi. Ke bale ni da gone lailai, keda sega ni kila tu na ivalavala ca. Pasipote, nomu visa, nomu air ticket i lomalagi. Dua vata ga gauna. Ni keda sa matua cake mai, keda sa qai mai valavala ca. Na vuna ya sa qai gadrevi kina na papitaiso. Au a kaya tiko ena Maciu na kena wase e 3, e. A ra sa lako yani ki na Joritani me ra papitaisotaki vei Joni na dauveipapitaisotaki, ni ra sa vakatusa tiko na nodra ivalavala ca. Ke bale na papitaiso e sala vata kei na nomu rogoca, cokai na mata ni yalomu, mo vinakata mo sa lako yani, me sa veisau na bula. Ni ko keveti ira gone me ra lai papitaiso, a cava betena? Iko keveti ira gone me ra lai vakacabori. Turaga, vinaka vakalevu na isolisoli ko ni sa solia mai me mai loma ni lewe ni matavuvale. Ya na vuna era dau vakatoka kina o ira na noda qase, o ira na gone me ra cava? Solisoli. O ira me solisoli taucoko ni lako mai. Kaya na iVolatabu, Jeremaia na kena wase e 1, ni bera ni ko kunekunetaki e kete i tinamu na Kalou. Ke bale, God knew you before you even born. Na Kalou ga e talai iko mai mo mai sucu ena dua na matavuvale ena Vunisole, ena tikina o cei qo? Namalata. Tikina o Namalata, ena yasana vakaturaga o Tailevu, ena vanua o Viti. O lai sega ni sucu vei ira kai Samoa se vei ira kai Toga. Kedaru sega ni digitaka na vanua kedaru basika kina. O lomalagi e lewa. Ke bale sa rui ka bibi na papitaiso, baleta oqo e dua na ivakaraitaki ni noda vakabauti Jisu. Ia vakacava? Oqo e dua na taro dolo mai vei au. Gauna keirau se tiko kina na retio na Bula FM. Talatala, vakacava o koya e tiko na kauveilatai? Koya sega ni papitaiso. Da kua sara ni vosa i kea, baleta o koya e lewa i lomalagi, rau dabe vata toka. Kua ni vakayagataka ya mo mai nomu tikite eke. Baleta o koya got no chance to come down from the cross. Tukuna o koya, nikua ga, edaidai daru na tiko vata kina mai Parataisi. O koya ka lewa i Parataisi, au dau kaya tiko o Parataisi sa i koya na katuba ki lomalagi. E? Ko Etesi e katuba ki eli. Tukuna edaidai ga daru na sota kina mai Parataisi. Baleta cava? Baleta ko koya ka lewa i lomalagi, ko vosa tiko ya. Au raica ni lelevu era mai vakayagataka tiko na ulubale ya. Me ra kaya tiko, io, koya mada ga e sega ni papitaiso e lako ga i lomalagi. Ia. Dua tani na context ya. Da kakua ni veitalanoa. O keda qo e kaya o Jisu, dou lako yani dou vunau. Koya e vakabauta papitaiso. Kua ni sa wawa mo voleka ni mate qai lai papitaiso, sega. Sa vakabauta ga papitaiso. Ia na Marika, o koya via repeat-taka tale ga na Maciu 28, Marika 16. Dua tani tale na ka e kaya o koya, e kaya, e vola vaqo na iVolatabu. Dou lako yani ki vuravura taucoko, vunautaka na itukutuku vinaka. O koya sa vakabauta papitaiso ena bula. Ko na phrase ya e yali ni Maciu. Ke mani sa rui ka bibi. Na papitaiso tale ga e rawa ni valaga nikua. Io. Mai. Vaka ke tiko qo eso era via papitaiso, e rawa ni caka dua na ka. Papitaiso. Tou vaqara ga dua na uciwai qori. Papitaiso kina. E sega sara ga dua na kena leqa, e sega na. O keda kece na tamata lotu, keda via raica na ka e caka, rai taucoko vei Jisu. Na ca ni yaqona, e ca ni kena gunuvi, kei na ca ni kena tei.